Best for Soil – biofumigatsioon. Praktiline teave, plussid ja miinused. Tere! Minu nimi on Vincent ja ma olen viimased 15 aastat uurinud biofumigatsiooni. Sellest Best for Soil videost saate palju teavet selle haiguste tõrjemeetodi kohta, mis töötati välja mulla keemilise fumigatsiooni asendamiseks. Mis on biofumigeerimine? Biofumigatsioon on spetsiifiliste haljasväetiskultuuride kasutamine, mis sisaldavad kemikaale, mis pärast pinnasesse viimist muutuvad toksilisteks gaasideks. Need gaasid võivad aidata mulla kaudu levivaid haigusi kontrolli all hoida. Tegelikult on kapsalaadsed, eriti sinepi ja sorgo liigid, kõige olulisemad haljasväetiskultuurid, mida kasutatakse biofumigatsiooniks. Sinepid sisaldavad glükosinolaate, mida muundatakse aktiivsema kemikaalide rühma isotiotsüanaatide abil. See rühm annab sinepile tugeva, omapärase maitse. Sorgo liigid sisaldavad turriini, ainet, mis muundub vesiniktsüaniidiks. Seda mürgist ainet nimetatakse ka sinihappeks. Mõlemas taimeliikide rühmas on mürgiste ainete sisalduse osas suuri sordi erinevusi. Biofumigeerimise uurimine oli vastus laialt kasutatava keemilise fumigandi metüülbromiidi järkjärgulisele kaotamisele. Uurimistegevus algas suureplaaniliselt 1990. aastatel. Biofumigatsiooni toimimiseks tuleb kasutada kultuurtaimede sorte, millel on suur biomassi tootmine ja spetsiifiliste ainete kõrge sisaldus. Suure glükosinolaadi sisaldusega kapsalaadseid kasvatades tuleb põllukultuuri väetada täiendava väävliga, kuna glükosinolaadi ühendid sisaldavad palju väävlit. Samuti on oluline viia nad mulda taime õiges arengujärgus. See tähendab vahetult enne sorgo õitsemist või sinepi õitsemise ajal. Taimed tuleb peeneks hakkida või isegi veel parem peenestada, et soodustada biotsiidide kiiret jaotumist pinnasesse. Niisutamine on eriti oluline, kui muld on kuiv, kuna see kiirendab mürgiste ühendite eraldumist ja parandab ka nende jaotumist pinnases. Kui niisutamine pole võimalik, siis haljas väetist ei tohiks mulda viia liiga kuiva pinnasega. Ehkki biofumigatsioon põhineb mürgiste ainete tootmisel, on see looduslik meetod. Selle meetodi kasutamisest kasulikele organismidele avalduva negatiivse mõju kohta ei ole teateid ning seetõttu on see meetod laialt aktsepteeritud ja ka mahetootjate poolt kasutusele võetud. Biofumigeerimisel kasutatavate põllukultuuride mõju ei ole spetsiifiline. Põhimõtteliselt mõjutavad isotiotsüanaadid ja vesiniktsüaniid samaaegselt mitmesuguseid pinnases levivaid haigusi. Mürgiste gaaside eraldumise kõrval on biofumigatsioonis kasutatud kultuuril sama mõju kui traditsioonilisel haljasväetiskultuuril, stimuleerides mulla üldist mikroobide aktiivsust. Selle tulemuseks on pinnases leviva haiguse vähenemine, selle kohta leiate lisateavet haljasväetiste videodest. Köögivilja kasvatajatele meeldivad biofumigeerimisega haljasväetised, kuna nad kasvavad kiiremini kui traditsioonilised haljasväetiskultuurid. Haljasväetiskultuuril on lisaks mulla kaudu levivate haiguste tõrjele veel eeliseid. Nad parandavad mulla struktuuri, vähendavad erosiooni, lisavad mulda toitaineid, parandavad vee infiltratsiooni ja vähendavad nitraatide kadu. Pärast enam kui 20 aastat biofumigeerimise uuringuid pole meetod endiselt laialt levinud. Selle põhjuseks võib olla meetodi suhteline keerukus keemilise fumigeerimisega võrreldes. Samuti näib, et täheldatud efektiivsus on madalam kui keemiatoodetel. Värske taime mulda viimisel tekkivate mürgiste ainete kogus võib olla liiga väike, et hävitada patogeene, millel on paksu seinalised ellujäämiselundid, mis kaitsevad neid eralduvate gaaside eest. Põllukultuuride külvikorras on selle meetodi puuduseks liigne lämmastiku eraldumine antud protsessi jooksul.
Eriti soojematel temperatuuridel saavad ainult vähesed külvikorrad edukalt kombineerida biofumigatsioonikultuuri järelkultuuriga, mis on võimeline kasutama kogu lisalämmastikku. Suurem kogus mürgiseid aineid on saadaval biofumigatsioonikultuuridest tuletatud derivaatidest, näiteks rasvatustatud seemnejahu. Sellised tooted on mõnes riigis müügil, kuid need on suhteliselt kallid ja konkureerivad keemiliste lahustega. Haljasväetiskultuurina on sellel ka haljasväetistega sarnased puudused. Biofumigatsioonikultuurid võivad olla mulla kaudu levivate patogeenide või nematoodide peremestaimed, mis nakatavad ka põhikultuuride külvikordasid. Sellisel juhul võivad nad mulla kaudu nakkuvate haiguste pidurdamise asemel hoopis neid levitada. Best for Soil andmebaasid sisaldavad ka mitmeid biofumigatsiooniks sobilikke sorte. See võimaldab teil neid hõlpsalt külvikordade kavandamisse kaasata.